Ihsa chünye, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyichonung, azengtacho, lede ihsanü yuchi liba, khüdu throcheh lile. Riwürü Paul-nü Korinthrü yang thrachoba, akhudiba Korinthrü, akhi khüdu arü mükyüba thünye lanü khire. First Corinthians chapter 1, verses 27 following. Tsingrangba yula hita yonü lile. Ta Tsingrangba-nü asa asithsarü asha khyüsohnung, amüsithsarü ko rezerü asha khyüsohnung, remüzerü throchehcho. Limihnü ayingbae pü tsü changjünung nengdang. Limihnü mükhi münguba ko müthingchehba abinü throchehcho. Hütsüku Tsingrangba jingte süsü mümüdhenung ta nührüla Tsingrangba-nü Jisu Khrista te kehtasohko, ko Tsingrangba-nü Khrista tsü ihsa lümlong kangsohko. Ihsa Tsingrangba amüsa nyitsarü ko nyüje kangsohko. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihsa müjangnü thali khingkhing tatanü khi khüdu thsanung, khi shikhi thünyangba khüdu tsü khangthonung. Hymn number 51, 51, Ying ko Tüjümjüm. Khi shikhi thünyangba khüdu. Khüdu, anyüh ko müyü. 1, 2, and 4. Khüdu, anyüh ko müyü tsü thsanung pümko dunü ihsa müjangnü Tsingrangba khyang anengse cho hiba khi hi thsare. O lasih king chongcha lirü, wünü hütsüla ko lile. Khode mümülichiba ko, hütsüla mülinyarüto. O ying longlüm ying ko tüjümjüm. O ying longlüm ying ko tüjümjüm. O ying, o ying, o ying ko tüjümjüm. Müjangnü pemi khüdu khüdu dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje chabong akohrü kang Tsingrang. Nü atsa yanglilümnü chingliba Tsingrang. Nü yu khüdu changdanung khüdu binü ih tase müze akang amüiba uwa. Ihrü akangti apümnü khila piyocho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Chünye, Abüdongba Tsingrangba yu khüdu, khai, Korinthrü lithro la liba, yudsirüti te, Abüdongba Tsingrangba rü nyitsarü, riwürü Paul-nü, tu yu yoko hi, ihnü, khai ade khiko, hi, khi ako hi yuchide, nü adirü langnürü akhi amüdherü, mahkhang lang nü lümlong lirü hi, achinglang chachachanung, alih te khingrü apüm mükhi müngu nührü tu mah ko ko yonung nengdang, Bible la thrachoba mah, ta hütsüba shang, hütsüba bekhyah khode ihsanü kihta thingrünü. Khüdu binü alimih tsü upside down. Alih te khingrünü limih apüm mükukhang kyo pehpü. Alongdi müliba suro khüdula. Abüdongba Jisu Khrista monoti akhi amüdhe müliba. Ih Bangalore la khiyade, ihrü kang khüdula, khüta khüta nge chonu khüdu tsüla, yudsirüti khüde khüde liro, city apüm la, khothingnü dangkhidangnang rüchiba, bekhyah khüdu college nü khangthu yoba jüre. Ako ihnü bekhyah ba la sü yoba linung kohle, ihrü kushümnü colony la amüdherüti, nü khonü kushümnü city ba, baba, colony baba la rüchide. Yudsirüti khüde liro, ako tsingmüla wüde, alang ku achong thangeke thsa yoba ba, tsü thing ako hütsülang wangrübai. Aya, lümla lümko, yudsirü mii ku hütsütoi achung, hita thsa yobaba la, wüba hütsüla liba tsü khüta akünyangnung, Bangalore City khüdula, ako ihrü künyangsenü, ihrü lecturer tinü, nükonü wüko. Hila, Christian kukhi ti ho thingnung rore, hütsüeko arüh ku tsü khayo, ako ihrünü tsingdhingde, ku khüdu, gate te, ai, kya khüdu münyüm khüdi thsa liko, hütsü, ako yorübai. Ako hütsü tu nguchirode, gatekeeper rübai. Gate nyarüba, arüh ku nyajürüba, ku tsüla Hindurü, mahkhang la apa Tsingrang mübürü kue, hütsüla, nyitsarü, tsinü tsi shio lile, ta hütsü nyajürü, gatekeeper, chowkidar, ako yonung, arüh kukhi thsarübai, yudsirü tsüla, ako hütsüla wünü, ihrünü Tsingrangba yu, atsalangnü yo khütang künyangtanü, amübü mii khütang mükapronü, nohlüm atsa khyücho ihnü lede, lümchehre ko, lümkehre. Hütsü bekhyah, Korinth lithro la liba, yudsirüti kihtade. Abüdongba Tsingrangba chah, yudsinung mii nü, ningo tsalangnü khürü nengdang la kashasha karingring. Hütsünü Paul-nü, atüzü thsa yoba tsü, hiri nyitsarüti te, Jisu Khrista yu yonungba tsü, hi asha yu ko talüm, yu amütsai ko talüm tange, ihnü ade nührü khyang thü amüsa atsa khüdula, misüchah yoba ha, hi khüdubinü atsai ko, mall atsai, ako hi ku münonung sü atsai, ako ihnü thü khüdula, nü khyang misüchah hiro, jalanglang, nünü sü tu lümnung. Hütsü kyo Jihudarü nengdang, hütsü kyo müyudsirü nengdang, Jisu Khrista yuse atsa chomüchiba tsü, Jisu Khrista dikehre ko yoba tsü, riwürüti ko yoba tsü, khüdubinü arüh nengdang la amükhyu. Ihsa yudsirüti nengdang la khode, khala hi ngurünang, khüdubinü hi atsa ko amüwanung. Ako hiba khala ko yode, ihnü, uwa asu abi akang lide, lithro khüdula abinü, atüzü yocho ade thali lümcheh rore. Town, city khüdula, nyü khüdu, ihsa lilangnü wüchoile, North East langnü wüko, ako nüla abi nengdang hütsüba city tsü asiye, ako khüta mütsa, alongdi mülirü chide, taxi khüdu shiroko, ako ih hiba mükyayang wünyüre, ako yoko. Hütsüko heko taxi la tsü nyitsarü asi tsü nü yo pümko, ako hiba taxi driver münyaba tsü nyitsarü amütsa thsacho thsae. No würüba, no würüba, abinü yoba mütam tsü müchichong, nümü, nümü, nümü la bekhyah tsü, thingde tsü khükhurako ai. Ihnü yoba tsü mürü thsaira, ako yode, müchire, tarungrung. Müchi, nü tu nümüla, nümüla, adela, abi chahnü, koro, kuthsi kingchonungba, tsü müdhe beko. Khüta do sü mütsa, abi müling, ako driver tsünü adela city la tsü nümüla, yang, ih dadu chüronunge, yanung mühle hila, yachi mühle rübai. Tsi du tsi rübai. Khüta mütsako, alang müliba abi tsü tu khütanung ko, aranglangnü dangkhidangnang yade, dangkhidangnangba khanglang, anyütsi yaba la tsü, tsalang thing, amübükuh aikya khüdu, khala nguchoile. Hütsüko, adela, driver ba de, ai, driver, please. Ih hiba kula shadi khüdu jünung lile. Hütsüko shadi jünung, hütsüba ih thali ronung. Hütsüko khüdu bi ngeling, shadi hi jünung. Ako yocho. Hütsüko hekonü hütsüla yaliko, ihnü hila, ku aikya, amübükuh la tsü züduko shadi hi jübaronung nü, abu abi tsochoko, akonü la shang züduko, ih khümchong. Afürü khehla ih züduko, ih khümchong ko, amübükuh lang tsü züdu hütsüla, anguchirü yacho tsü yoko, ako chüro yangchide, taxi tsünü pehjüba tsichoba, uwa asunü thapcho ihnü ade lümcheh rorübai. Khala. Hiba khala khunü khümchochoba, alongdi müliba, suro, arangcheh. Dikehrü, ako yoba tsü, hita du lama ihsa nengdang la, hila, ihsa. Dikehrü khürünü lede hi thap yore, ala tsü Reverend Tsibise, abinü thap yochoba, ihnü hi yukheh sü münmüchare. Ihsa roko bekhyah khüdula, Nagaland la, yusi, khütang mütsa bekhyah, shitse, nung roko, akonü la Kohima la, arüh tsü bus lanü anyanya tsinungba, yingda yarüba, arüh shirü khürü roko, akonü la roba khanglang, anyü müyange yachoba, nyü khüdu tsü rongho, ba tsi, adela, Tsiwü hita du kyase beba, bekhyah ele, hütsü abinü yoba aichi. Rong, akola nowü ko, no tsi müsurüba. Nyik amüyangba tsünü müdheko, o, hi lang ngole, amüdheba khanglang iwünü. Adela amüyangba te tsü, no tsi yarünü yuchinü, ai tikonba. Tikonba, nü khüde würüba, ode, ai hirinü tsireko, ako yocho, ako nü lakhi shemülawü, nü tu nguchiro de, i lithro la, tikon nguchire, ako yocho. Yujeba mah-o, ho i tikon nguchire, lithro tsüta rochoba, ako chadurübai, hütsü i müyangba ije rochoba, abinü hütsü tsirüba mah de. O, khangla tsing, abi yochoile. Yujeba la abi tsü tikon mah arübai. Tange amüyangbanü khüta mütsarü tsü adela, asü tsarü la khümchonung shulüm tikonba. Ako dikehrü khüdu anengdang chichonü, rangtsi yachoba müdhechoko, ako nü la hütsüla khümcho tsichoba, yujeba yukheh atikehchoba, hise ihnü yuchi lile. Dikehrü ko yoba tsü ihsa nengdang la amii tsü tirarüba. Tange süla Jihudarü ko müyutsirü nengdang la khala, ako yoba tsü, dikehrü ko yoba tsü chingki chingnangrü tula müyo, theology khirü ko khode yoro, ye limih lümlong la, akhi amüdhe atsa müngu, tho mütsarü, mahkhang tu mahrü, arüh du tsü theology khisohrü mahla, parü atsati tho atsa la, science, mahkhang lang tunang, engineer ti, doctor ti, hiri hiri khirü mahla, ko limihnü dangchiba, yusi adrong ihsanü yuchi lile. Hütsüko, Jihudarü nengdang khala ako yoba tsü, khala hi tsü atsa akang mah, Jihudarü nengdang la. Khüdubinü yocho münyirü, government itsurü, yutsi itsurü, nyitsarü itsurü, amüpsehrü du tsü khala la hümkehrü mahla, nyitsarü atsa nengdang arühnü khala tsü mübichi. Ako Jisu Khrista khala chah süchoiba tsü khüdubinü aneng amütsa. Hütsünü khala ko yoba tsü adikehlang yocho kyonü Jihudarü nengdang la thü atsa khüdula misüchah yokonü hiye atongde ko. Ako bichi yacho kyo ihsanü amükhyoba. Hütsünü hütsüba surode pishunü, Reverend Paul-nü, asithsarü khüdubinü, adirü, langnürüti, lüpcho limih lümlong, apüm müdheko lirüti, asha khyüsohnung khyanglang, amüko ngusohnung khyanglang, nü kyoba, tu mahba, nyitsarü khüdu ihnü throchehchoe, ihnü bichire, ihnü langnüre, ihnü müwajüre, ako ihnü thsayahiya pa tsü arüh khyang, tase chokonü alimih tsü upside down thsasohre. Khüdubinü Jerusalem tsü ahechi, apümnü dangchiba, hütsü bekhyah-nü develop thsaba, khüdubinü zikeh ziba, limih khüdu lichoe, ako tu mahba, arüh riwürüti, ako Jisu monoti arüh thüre anyüh, mahkhang la, arüh amilang chongsa la lirü, nyitsarü, tsiba mükyo, milang, dangkhidangnangnü, thanyang nyümong, anengse jüko, lirüti, hirinü Jerusalem tsü thi shachi jüchoba. Jerusalem la liba nyitsarüti, thi tuorü, khüta chorü, yangthsarü mize, bichichoba, ihsa apümnü müdhe lile. Doctor, nurse, khiba tsü, ako doctor, nurse tsü aparünü müyangchire, ta tsangnangrünü doctor, nurse yangchire, tunüo akyangba yangchinü müi kulang bare. Hütsü kyo, ihsa nengdang, Abüdongba Jisu Khrista yangchiba tsü, su müze tula liro, tula phamüling liro, hütsü hikonü Abüdongba Jisu Khrista yangchinungba. Jisu Khrista yangchiba tsü lango khüdu, chinghi lüpto akehpü, lango khüdu tokmanü chingkehpü, arühnü la müyangchiba eko ihsa Bible la thranü mühle. Tange khütoi khütoi, liliya baba baba zikeh zinge. Abüdongba-nü nyitsarü athingnung hütsü chah thingkeh yu mükhanung thsachonü. Ije kyoba tase müze, alongdi müliba, phamülingrü hiri apüm Abüdongba-nü zipalongpü, abinü bichirü. Hütsünü, münyichehrü nengdang la, tu mah nye khüdu, layman preacher ko yonung. Tu mah khüdu yangla lirü, ako abi khyang Tsingrangba-nü tase jüba khanglang, dangkhidangnang te, hita tikehnung ko, hitanung ko ko yoba tsü, ya tu khüde. Minister khüdu te, langnürü khüdu te, tu mübüba, jingkhi athre amütsa khyako, yanglanü roko, dangkhidangnang yo, nyinung tsüla khütang phamüling ha. Tangi süla arüh kukhila, yujeba tikehrüba, yujeba phamüling tsü rorüba, hitade, hiri langnürüti ko yongyaba tsü hütsüeko, nüte, nü müdheba, nü tsaba tsü mükhi münguba, yumah Bible nü thraba tsü, tangi Tsingrangba mümüdherü, ako ningchi khüduba akhi amüdhenü, Tsingrangba mümüdhe konü, alih te khingnü zikeh khüduba lirüti, Abüdongba Tsingrangba yunü yode tu münung hila ko yorü tangi aza azanü arühnü chacharü. Abüdongba nguchi tsü hütsüta thsayahiya nguchirü thsachonü. Abüdongba Tsingrangba yunü yoba tsü nü khüdu khüi tase müze azikyah liro. Nü lasih thsamülaba Abüdongba Jisu Khrista chah thingkeh nü tsehba tsü amii amüla lileko. Nü limih shutsa la khi thingte ko limih shutsa la kita thingte la. Nü khüdubinü nührü department la wükhanglang salam jüba, nü khyang salute jüba tsü apümnü müdhe lile. Ta Khrista khyanglangnü nünü azikyah kangpü Abüdongba mübünung roba hi tsü amii amülaeko. Abüdongba-nü azikyahrü tikehjüre. Abüdongba-nü alongdi mülirü tikehjüre ko yoba tsü hi mürü. Hütsüeko Abüdongba khyang alaa khaku jüjüba Khrista te nyümong mükhu ihsa tula tase müzehro, doctor yang wükonü yocho kyo, ije tase müzeh tsü alimih la tu lirü tsü. Nyümong mükhu shirünung, ronung, mütonung ta hi apüm Abüdongba te yonung atsatako, atsalang eba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Hila ihsa apümnü müdhenü, Saul hi khüdubinü nyitsarü amükhyu. Zitanyang jünirü khürü ro Saul nengdang thaptanü pümcho ihnü ade thali lümkeh rore. Nyitsarü amükhyu Saul hi tsü amüpsehrü. Ako abi advocate, lawyer. Roman yuzeng apüm abi khehla bibadunü langnürü yangthsarü chahnü athracho apüm abi khehla bile, abinü müpsehnung kohle, abinü yuzirüti khingchinung kohle, yuzeng bichongba rüchiba nyitsarü Saul hi tsü. Saul khode anengdang chinungnang rangkhang pehba, anengdang chinung mii trüba, nyitsarü amükhyu. Tangi hütsü yuzirü nengdang amükhyu ko yorüba mahla, Roman government nengdang la Saul tsü khüdubinü akhyüba. Arühnü müthingyo yaba, yuzirüti azikyah, hirinü tu hitoi long müzi phamülingcho ko liba, ichi müpseh khingchirü tsü Saul khyang salamcho, Saul tsü khüdubinü tichi bichiba nyitsarü khüdue. Tangi khode Abüdongba Tsingrangba-nü Saul chah thingkehcho, nyitsarü amükhyu Tsingrangba jingte la asükhümnü jingliba kongyo kyoba hi tsü ihnü khode rang hi rorünang. Abinü nguchi amüla nguchinunge. Abinü khüta limih shutsa la yu khüdu yode, government nü mii nyiro, hütsü kyonü abinü yu khüdu yode, nyitsarü apümnü nyinung eba Abüdongba-nü thingyochonü tsü. Nü lasih thsamülasohba, ako nü külüp mülajüba, nü asi kangnü külüpchehjüba tsü, nü changchangnü mah, nü pu nü pekeh changchangnü mah, tangi Abüdongba-nü nü thingyocho. Hitari nyitsarü rangba tsünü, amnü noroba la, ako nguchi nguyang la, amülung nguchi la, khütang atsehzehnunge, tsanunge ko, Abüdongba-nü thingchehchonü, nü tsichehchoeko. Saul roh-i nü lasih thsamülasohchoeko Khrista-nü, khode Saul Damaska langla lasih thsamülacho, abi kyo missionary chünye dashi mücharo. Abüdongba Tsingrangba-nü Saul bichi müsucho. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi chah nguchi amüla nguchi müsude, government nü mii tu yonung mükohchehba tunüo yuzeng abi khehla zehle. Abi Roman citizen, Romrü citizen, ako tu yonung mükohba, hütsünü abi adrongbi akhingchilanü mii khümcho khümcho, achangchi Tsingrangba-nü bichicho, nünü yukheh lede yuchi lile. Hütsü kyoba suro chünye, nü tula tase müzehro, Abüdongba Tsingrangba jingte asükhümnü jingliba kang khüdu thsaba linung. Tangi chünye nü Khrista-nü nü chehba, chünye nü akang Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngutseh-rode. Nünü Abüdongba khyang anengse jünung chah khunü, ih kyoba tusü mah, ih hi akhyaba mah norü, tula sü parü müi pacheko, hitai, hitai, hitai ko, khode nünü akhu tsicho tase müze, lümthing rorünang hütsütade zanü nünü lümkeng, hi I nengdang amünyi mütsingnü atsa tsü müthehchare, phamüling I yang rosohre. I atsiba bekhyah hita mücha tsu mücha yong, I atsiba bekhyah hita mütsa mükang lipü, ihnü yu khüdu hi chocheh chanung I kashasharü, karingringrü ko, sürünü lümrünang, nü nengdang atsa tsü tsü hütsü, hütsüba, phamüling, Saul kyo liba tsü, khüdupinü külüpchi, rase choba, nü ade, Khrista khehla, künyangnü longpinü. Abüdongba Tsingrangba rü lula, nü mongsohrüba, hütsüeko, ihsa parü jangjang tsü, tase müze khanglang müshe linung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Ihsa parü jangjang tsü, Abüdongba nengdang reze tase ze, sapai la, bünung nengdang la, ihnü nü konü ihsa hila alaa tsü lüpchola mücharonung sapai la wüpai langlang. Tange sürünü tho lümlong tsü bichirünang ihnü ihsa Sangtamrü sü khürüla müdhe lile, ite nü mii khinü akhiu arüh mii saprü lile ko, saprü lile ihsa Sangtamrü. Ihnü Kohima lang khüdu rachide, ako Kohima lithro la lide, ihnü sü shirü ko, office la khüdupinü, college la, university la langnüre rüba, tange arüh athingnung la, sapai lai langlang, police lai langlang, mükhenung tsü, tange government nü sü, nü akhi kya eko, mükhe ako müyocherüba, limih shutsa la sü. Khüsha Abüdongba Jisu Khrista jingte la. Tase müze hi tsü Abüdongba nü khenyerüba. Gari külüpnung shulüm workshop lang, gari amütsa hiwücho. Ako khode arühnü hiba gari amütsa tsü külüpchehcherünang mechanic khütang künyangrüba. Gari atsa la mükülüprü mah do. Tange amütsa alongdi mühle, parünü mükülüpchehba khüdu, arüh workshop la, külüpchehchehba tsü külüpchehre tsü künyangcho kyo. Ichah akang khüdu, tase müze liba hi külüpchehchehba tsü Abüdongba künyangrere. Abüdongba Jisu Khrista senji heji sohrere. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu, I kyoba hi mii Khrista chah yudsinung ko lasih thsamüla. Abi chah thingkeh tsehnung abinü throchehcho mah-o ang. Mürong amüla khüdula, uza yewü, singdong khüdula du yekehcho kyo, Khrista-nü khütaba I yang yerochorü, ako I chah pümchorü, I hita licho ihsa khüta tsishehchore pü, ihsa parü jangjang tsü Abüdongba khyang anengse jünung chah khu, ihsa apüm ihsa tase müze tsü lümthing mülinung. Ichah tase müze hi bikonü, tase zerü ko Khrista mümüdherü müyudsirü asha khesohnung khyanglang. Abüdongba-nü nü bichire, Abüdongba-nü nü lasih thsamülasohcho, Abüdongba-nü nü külüpchehchehcho-e pü Bible la khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista yula khode ihsanü thingrünang, Mathi münga arüh asangla. Sürü amnüla mütsi müku liro, arüh akünyangnung tunüo ninglang yanglih arüh yo, ako yonü lile. Sürü amnüla mütsi müku liro, amnüla mütsi müku, nyümong müku I müchire, nyümong müku I mükakyare, I langola adesü mah-e ko, ko sürünü yangchidu yangchiro, ninglang yanglih tsü nü yo-e ko yo lile. Hütsüeko amüi san atsati, ichah tase müze nyümong müku hi khyang mükohsohnung. Jisu Khrista chah khunü, ihnü nü ko ihsa apüm tase müze amütsie. Nyümong müku athsame rütue tange, nü thsame ko, nünü hütsütade thsamecho tsü ako lede Jisu-nü hütsü lümchi müyare ko. Nyitsarünü la lümthingde, ya, abi hita-o, mahkhang hita hütsüla nguchisoh-o de, ya lingho. Atsiba bekhyah hita thsacho tsü khüdubi yingchi yang. Hütsü ko nyitsarünü la chore ko, ako yonung kohle ko. Tange Jisu Khrista yang bapa ichah tase müze alongdi müli hi khode jürünang. Abüdongba-nü nü khyang mülang pehjüba, Abüdongba-nü nü tsüdo pehjüba, Abüdongba-nü nü müsachehjüba du tsü mah pü, nü münyi apüm nü cho pehnung tase jüre ko Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Amünyi apüm nü cho pehsohnung tsü, yo-e khanglang khüdubinü David yangthsaba, lede yuchi rocho kyo, Langnürü khüdu abinü thsameko abi tase müze alongdi mühle Abüdongba-nü mükhechonung tsü. Tange David yangthsaba nengdang khode ihsanü Bible la khiwürünang. Ihnü te, ihnü khyünyüba nguchijüba tsü David te ako yonü lile hila. Khode ihsanü riwürü nguchi la khithing würo, David nengdang khütang tsü yuzi chonü lile ko. Ihnü longsaba, ih longkyangba, ihnü müsikyangba, ih kulibong tsü David. Hütsüeko yo ekhanglang David khüdubinü langnürü thsange, abi nütanü khingrü. Parü nitpürü rocho khyüchücho du mah ta amüpsehrü abi. Abi thsacho lanü wüko süsohchoba. Tange Abüdongba jingte hütsü apüm mülang pehjüba, ihnü ako jingrü ko ih lümcho apüm nguchichehjürü tsü David ako yo lilere. Hütsüeko nühnü tu khüroi nguchi thsamero khutsiko. Abüdongba jingte tusü yuje la nühnü nyingchoba nü mülishikhang la. David kyo ihnü ako jingba, ih longkyangba, ih lümcho apüm nguchichehjüba tsü nü. Ako Tsingrangba-nü throchehjüre, Tsingrangba-nü throre, Tsingrangba-nü langnüre. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista khyang ihsa hila shibülung lirüti. Ako hiba yu nyiyarüti. Nü khüila tase müzehro. Abüdongba Jisu Khrista khyang hiba tase müzeh tsü chobeng. Abüdongba-nü hütsüla pümnung. Ako hütsüla nguchi tikehnung. Cancer, changnangrüti ihsa apümnü müdhe lile, khüiba cancer za, khüiba asüp, khüiba mütüm la liro, hütsü yang tu tsü chemo. Hütsü yang tu tsü, müi tuturü thsaro, hütsü kohchehnung shulüm. Müi thsajürübai, hütsü tasenung shulüm. Light nü hütsüla hejürübai. Abüdongba Jisu Khrista khyang khode ije tase müzeh tsü jürünang, hiba tase müzeh kohchehnung shulüm Khrista-nü, nü khyang hütsüla tase jünung, ako hütsü mülichi jünung. Hütsüba tase müzeh khu tsünü afü apüm control thsarü tsü amüko ngurü tsü Khrista-nü müdhe lilere. Hütsüeko ihsa nyüba müipi alimih la lirü tsü nü khüdunü mükükyü ako Jisu Khrista-nü chünye ihsa te yoba yu tsü khyüba. Abüdongba Jisu Khrista khyang hiba tase müzeh tsü repairing thsasohnung ako müyudsirüti. Khüdubinü limih du thingko tserüti. Khüdubinü tase chah tu Goliath tase chah ihrü Filistinrü, ihrünü kohnung tunüo ihrü langnürü, ihrü bekhu yarü tsü Goliath hi yale, abi khanglang khüdubinü khongta yarüti, khode hiba tase müzeh sohba tsü khülusohcho, arüh apüm khanglang sheli tsibecho kyo. Ije tase müzeh khüi liro, Abüdongba jingte. Bekhyah apüm la khüinü ije phamüling sohro, Khrista khyang jünung, ako ihsa nyüba müipi. Abüdongba Jisu Khrista te, yujeba abinü tu nguchisohnyüro, hütsü tikehjang ako yonung. Tunüo, hiba limih hi, Abüdongba-nü tu tikehchoe, Abüdongba Tsingrangba dunü changkanung. Parü nengdang khala ko yoba, parü nengdang tikehrü ko yoba, parü nengdang yudsirü ko yoba tsü, nyümüsehrü ko, aya, arüh adirü langnürü, tu adesü, Bible du khichi yarorü, limih lümlong papa papa yangchinung müli, tu mahba khitsa yaba tsü, parünü lümünye jünung, tangi Abüdongba Jisu Khrista senji heji sohreko. Hütsüeko hiri tase zeh, hiri limih khüdubinü ahechi, arüh asha khesohnung, arüh amüko ngusohnung shulüm, Abüdongba-nü ije tase müzeh hi bichirünung. Abüdongba khila tase müzeh hi khakhuja chobeng, abi khyang mülichisong, ako abinü, nü akang mülichijünung, Khrista yola künyang longpi, wünung eko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm, Tsingrangba-nü, mütozah, müwajang, ihsa müjangnü adesü khi khüdu thsanü, hiba, amüba changkanü ronung, khi shikhi, tsiasang thüre thüro tsü khangthronung. 316, 316, Jisu khüta ihsa shangrü, khi shikhi, tsiasang thüre thüro, 316, khangthru khangla, ihsa müjangnü yako thsanung. Jisu khüta ihsa shangrü, ihsa münyi wühire. Abi te dangkhidangnangnü hiwünung shikhe atsa. Ihsanü atbachi pere, amükhyu la chongchare. Tunüo ihsa Tsingrangba te lüpcho kihchi müchingre.